Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu wa salatu wa salam ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Tugenda kubeeranga mwana watu tutandikire twakoma. Tuli ku nyukuta eza ikhfa'u agenda kuwano ikhfa'u leta wanakuwe min kalimatin mu kigambo kimu wanakuwe min kalimatain mu bigambo bibiri wanakuwe ma'a tanwin ngeinaki ne tanwin. Enyukuta ya ikhfa'u tegedde tuli ku muteko gusembayo ogwa ahkamun sakinatu wa tanwin wetuli awo. Nam tuli wano kigambo jukira tukweka nuni mu kimu sad yesoka yansurukum ina sad nam yansurukum ate wano min kalimatain nga nun sakina iri mu kigambo kyayo nenyukuta ya ikhfa'u iri mu kigambo kyayo nam nikibeera an salatihim الذين هم عن صلاتهم ساهون مماعون. سواء تينا ريحا صرصرا ريحا توغميزا صرصرا ريحا صرصرا. Okitegedde tugenze ku dhali wa anzirhum ra ibantono because sorry inabigaliyo kasra katugana wa anzirhum ate min kalimatain tuina min dhahab min dhahab oba min dhahabin ate wano dhillin dhi thalath thalath. Jukira eno nyukuta nabiga wabirayo kasra ibira ya we ibanga fatha ibira alif maqsura ta'nid chegede tugenze ku tha'u manthura tugenze min kalimatain man thaqulat faman فأما من ثقلت تغانتي من ثقو سي ثقو قلقل ندا ضم من ثقلت أتم مع التنوين ثاء بيريتا مطاع ثم أمين مطاع مطاع ثم أمين. tugenze ku kaf enyukuta eno eya kaf tugyegendereze yo yanjawulo ku ikhfa ezisigadde endala zonna yanjawulo. Eno kaf neri qaf jine waye endala enene eri qaf eno kaf. When it comes to ikhfa'u, when it comes to the concealment of this nun sakina ku kaf
tubanga abolesiza ddala nenga si ddala. Tugamba nti yankuthuna yanku so si yanku si yanku naye tugijira ddala wali weeva wennyini noga nti yanku so si yanku. Otegedde? Tugamba nti yankuthun yankuthun. Ne wano wekiri tugamba nti mankana mank so si mank si mank. Olyange ekitufu nekiba kifu. Tugamba nti mankana si mankana mankana mank wali weva wennyini. kiraman katibin manka weva wennyini kiraman katibin. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan fi dunya wal akhir. Tugende mu part yaffe ediri esembayo ya examples of letters of ikhfa'u, ebyokulabirako by'ennyukuta za ikhfa'u.